Este es el cuento del gigante egoísta. ¿Lo han escuchado? No. Bueno, había una vez en un hermoso jardín que a la salida de la escuela todas las tardes los niños iban a jugar. Era un jardín grande y hermoso, cubierto de verde pasto, sobre las que brillaban hermosas flores como estrellas. Los pajaritos revoloteaban y cantaban sobre los árboles. Los niños les gustaba tanto escuchar el canto de los pájaros que dejaban los juegos que estaban haciendo y corrían a escucharlos. Era tan bonito ver a los pajaritos estar chiflando. ¡Qué felices somos aquí!, decían los niños. Se gritaban los unos a los otros. Un día el gigante regresó. Y se sorprendió de lo que había visto. ¿Qué están haciendo aquí?, les decía el gigante a los niños. Les gritó con voz muy fuerte y aguda. ¡Mi jardín es mi jardín y no permito que nadie juegue en él! Le dijo el gigante a los niños. Espantados, corrieron y se salieron del jardín porque les daba mucho miedo que el ogro les fuera a hacer algo. Ya es hora de que entiendan que mi jardín no se lo presto a nadie. El gigante era muy egoísta era y no dejaba que nadie jugaba en su jardín más que él. Entonces construyó un alto muro alrededor y puso un cartel que decía: prohibida la entrada a todos los niños y los que se atrevan a entrar me los comeré. Así decía el gigante. Era tan egoísta y tan malvado que era capaz de cualquier cosa porque nadie pisara su jardín. Pobres niños, ya no tenían en dónde jugar. Trataron de hacerlo en la carretera, pero estaba llena de polvo y piedras y no les gustó jugar ahí. Se raspaban sus rodillitas. No les gustaba jugar ahí porque pues en el pasto si se agachaban, no se raspaban. Y no les gustaba jugar en la carretera porque había muchas piedras. Se acostumbraron a jugar en el hermoso jardín del gigante. Pero el ogro, como era tan malo y construyó el muro, pues ya no pudieron pasar. ¡Qué felices éramos allí en el jardín del gigante!, se decían unos a otros. Entonces llegó la primavera en todo el país, pero en el jardín del gigante seguía siendo invierno. Los pajarillos no se preocupaban de cantar en él desde que no había niños. Los árboles se olvidaban de florecer. Solo una bonita flor levantó su cabeza, pero al no ver niños se entristeció y mejor se tiró a la tierra otra vez. Y cuando vio el cartel del gigante, se entristeció tanto que decidió mejor seguir durmiendo. Los únicos felices en el jardín del gigante eran la nieve, el viento que soplaba fuertemente, el viento del norte y la nieve invitaron con ellos a pasar al granizo. Que sonaba como si estuvieran tocando un tambor.
sobre el tejado de la casa del castillo del gigante. No puedo comprender cómo la primavera tarda tanto en llegar, decía el gigante. Al asomarse a la ventana, vio su jardín blanco y frío. Espero que este tiempo cambie pronto, porque yo me empiezo a sentir muy triste, decía el gigante. Se sentía triste porque pues ya no salía el sol, había mucha nieve, el pasto se estaba secando, los árboles ya no florecían, las flores empezaron a marchitar y eso lo ponía muy triste. Pero la primavera nunca llegó, el otoño tampoco, el verano tampoco llegó. En otros jardines habían frutos dorados y flores y pasto verde y árboles grandes, y en el jardín del gigante no había nada porque no había llegado la primavera ahí. Entonces, como el gigante era demasiado egoísta, se dijo, pues ahí siempre era invierno. Una mañana el gigante estaba despierto en su cama cuando oyó música hermosa, sonaba tan dulce que sus oídos creyó que era el rey de los músicos que pasaba por allí. En realidad solo era un pajarillo que cantaba ante su ventana. Y como hacía tanto tiempo que no escuchaba el canto de los pajaritos, se le hacía una música muy hermosa y más bella del mundo. Hasta su ventana llegó un delicado perfume. Y el gigante dijo, creo que por fin ha llegado la primavera a mi jardín. Y se paró y era muy feliz y daba vueltas y daba vueltas. Pero no contaba que eso había sido como un sueño, porque la primavera nunca había llegado a su jardín. Al asomarse a su ventana, vio un espectáculo maravilloso. Eran muchos niños que jugaban entre los árboles y entre su jardín. Los niños habían atravesado el muro. Atravesaron el muro, se subieron a los árboles, entre sus ramas, y el gigante se asomó, y cada árbol que estaba a su vista, había un niño colgado, y el árbol florecía. Los árboles también eran muy felices de que los niños jugaban con ellos. Era una escena encantadora. Solo un rincón continuaba siendo invierno. En un rincón del jardín vio un niño muy pequeño que alcanzaba y se jalaba y se jalaba y se quería subir al árbol, pero no alcanzaba porque era muy chiquito. Daba vueltas a su alrededor. Sube, pequeño, le decía el árbol, y le tendía sus ramitas tan abajo como podía, pero el niño era demasiado pequeño y pues no lo alcanzaba. Al ver esa escena, el gigante se entristeció tanto y se estremeció que fue hasta donde estaba el niño para poderlo subir al árbol. Desde ahora, este jardín, queridos niños, será suyo, les dijo el gigante. Y cuando pasó la gente, encontraron al gigante jugando con los niños en el más hermoso de los jardines que jamás habían visto, porque como ya había niños en el jardín, las flores empezaron a levantarse, los árboles también empezaban a reverdecer y eran muy felices. Tengo muchas flores hermosas, decía el gigante. Pero los niños son las flores más hermosas que tengo en mi jardín. El
gigante se había vuelto bondadoso y se había vuelto bueno, porque él descubrió que el ser egoísta le iba a traer mucha tristeza y su jardín nunca iba a florecer. Siguió jugando con los niños y todos fueron muy felices para siempre. Y colorín colorado,